¡Escudo al frente! ¡Púas de hielo! ¡Cañones de fuego! ¡Es imposible! No creas que esto se había terminado, bestia. ¡Demonios, ábrete! El patrón no responde. ¡Esto es culpa de Bruce! ¿Por qué tuvo que cerrarla de esa manera? Amelia, Kale, ¿qué sucede? Bruce cerró la puerta del búnker y de seguro la averió. Está atorada y ahora están peleando solos contra un monstruo. Descuiden. Usaré mis cadenas para derribar la puerta. ¡Wow! Nada mal. Tendré que usar mi ataque de cuchilla carmesí. Kael, no lo hagas. No traes tu armadura y aparte no estás 100% recuperado. No tengo elección, Amelia. No quiero perder a más gente. Ustedes son lo único que me queda. Pero tampoco necesitamos que te arriesgues. ¿Acaso quieres morir? Escúchame. Tal vez no sea una hermana, pero estoy tratando de que entres en razón. Yo también perdí a mi gente y tanto tú como los demás no los quiero perder, ¿entiendes? Esto es malo. Tendré que pelear yo, debido a que Amelia no quiere dejar a Kale intentarlo. Y él tiene un gran poder. Y él tiene un gran poder. ¡No escaparás! ¡Martina! ¡Aguanta, estoy aquí! Bruce, lo sabía, volverías. ¡No hables! ¡Vámonos al búnker! ¿Qué le pasa a Martina? ¡Está helada! No lo sé. Su propio poder la golpeó, pero algo más la agotó. Tenemos que meterla al búnker antes de que se congele. Aquí tienes una cuchara de lava. Vamos, dame tu mano. Ya, estoy bien. Sigamos, el búnker está cerca.